Мин Розаны яратмайым. Әйе. Булмаҫ. Нисек булмаҫ? Булмаҫ, Нисек булмаҫ? Һин иҫерек инең, мин айныҡ инем. Һин шул һүҙҙәрҙе әйттең дә йоҡларға яттың, ә мин, Нисек? Нисек йоҡларға яттым, ә? Юҡ, юҡ. Юҡ, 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 йоҡларға ятмаған. Буталдым, үҙем буталдым. Мин дә әҙерәк эскән инем. Һин теге һүҙҙәрҙе әйттең дә, теге сығып китергә әйттең. Мин һине туҡтаттым. Дамир, туҡта, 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 туҡта. Бәлки әйткәнмендер, нәмә, нәмә була, нәмә була. Бына шунан мин һинең Розаға өйләнеүеңде теләмәйем. Сөнки Розаны ла үҙеңде лә бәхетһеҙ итәсәкһең. Әгәр ҙә мин хәҙер Розаны яратам тип әйтһәм, ул саҡта нәмә эшләрһең? Мин быға ышанмайым. Дөрөҫ, мин Розаны яратам. Алдашма. Мин һиңә күберәген әйтәм, мин уға өйләнәм. Иртәгә туйыма кил. Ә мин Розаға бөгөн өйләнәм. Иртәгә, ә мин бөгөн. Мин аңламаным. Һин Розаны яратмайым тиһәң, мин Розаны яратам. Бына шул һүҙҙәрҙе әйтергә теләгәйнем дә һиңә. Ул иртәгә, мин бөгөн. Туйыма кил. Мин ишетеп еткермәнем. Кемгә өйләнә? Розаға. Кем? Мин. Юҡ, шаяртма, ысын. Туйыма кил, йәме? Мин Розаға бына бөгөн. Хәҙер, хәҙер мин Розаның ҡулын һорайым. Һин нәмә? Эйе. Һин нәмә, аҡылдан шаштың әллә? Хәҙер бына бөтәһе лә йыйылғас, мин Розаның ҡулын һорайым. Һин нәмә, аҡылдан шаштыңмы? Ҡысҡырма, хәҙер мин саҡырам. Роза бит һинең битеңә төкөрәсәк. Баҡса бит. Ҡыуып сығарасаҡ ул һине. Баҡ! Бына галстугыңды бер аҙ яҡшылап ҡуяйым тигәйнем. Рәхмәт. Мин инде яҡшылай алам. Асия, әйҙәгеҙ барыһын да саҡырығыҙ, һөйләшәйек. Барыбер сәй эсмәйенсә бер ҡайҙа ла ҡуҙғалмайым. Сәйҙе көтөп тормайыҡ, Асия Ғәлләмовна. Браво! Саҡлайыҡ. Роза, Зилә, Әхәт. Залға сығығыҙ әле. Һөйләшеп алайыҡ. Эй! Привет, Роза. Привет. Әйҙә, Әхәт, ултыр. Сәләм, Зилә. Ултыр. Оп, Асия. Бына һиңә ҡыҙың бүләк алып ҡайтҡан. Сәләм, Зилә. Зилә ҡыҙымы да йә. Рәхмәт, Зилә ҡыҙым. Сәй эсәбеҙ, ниһайәт. Ирек. Әйҙә. Әйҙә, башла. Әхәт Садриянович, Асия Ғәлләмовна. Мин һеҙгә бик ҙур йомош менән килдем. Мин Розаны бик ныҡ, бик ныҡ яратам. Һәм унан һеҙҙән ҡулын һорайым. Эйе, бына был һиңә. Нимә һөйләй ул? Нимә? Роза, ҡыҙым, Ирек һинең ҡулдарыңды һорай. Эйе. Беҙ атайың менән риза. Эйе. Хәҙер һин әйт һүҙҙәреңде, ҡыҙым, йә. Нимә һөйләй? Нимә һөйләй? Роза, ҡыҙым, бына Ирек. Ул һинең ҡулдарыңды һорай. Беҙ риза. Асия, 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 Хәҙер һин әйт һүҙҙәреңде, балам, йә. Йә, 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 Роза, йә. Көттөрмә, балам, йә. Ул һораймы? Эйе, мин һорайым. Ни өсөн ул? Дамир. Дамир. Роза, ҡыҙым, аптыратма беҙҙе улай. Бына Ирек. Әгәр ҙә оҡшай икән, көттөрмә, әйт. Кем оҡшай? Һин нәмә эшләйһең? 10 минут элек кенә һин бит риза инең. Беҙ бит улай һөйләшмәнек, әсәй. Беҙ бит икенсе төрлө һөйләштек. Ирек, Ирек, һин борсолма, ул ояла. Һеҙ яңылышаһығыҙ. Ә һин тик кенә ултыр килгәнһең икән, һинән һорамайҙар. Күрмәйһегеҙме ни, Роза ҡаршы? Дамир! Урыныңа ултыр. Ҡыҫылма, ҡыҫылма, ҡыҫылма. Әхәт, ниңә саҡырҙың уны? Хәҙер ҡыуып сығар. Асия, Асия. Көсләп бирмәҫһегеҙ ҙә килеп сыҡмаҫ. Күҙемдән юғал. Ҡурҡмағыҙ, мин китәм. Дамир. Ләкин Роза ла бында ҡалмаясаҡ. Бөгөн үк. Дамир! Хәҙер өйләнәм. Дамир! Хәҙер өйләнәм. Дамир! Я Хоҙай! Үлтерергә килгән ул мине! Үлтерергә мин һеҙҙе. Дамир! Нәмә тинең? Һин нәмә тинең? Һеҙ кеше үлтереп. Дамир! Һеҙ Алияны үлтерҙегеҙ. Хәҙер Розаны үлтермәксе! Кеше үлтереүсе! Алияны үлтерҙегеҙ! Нимә эшләйһең? Үлтерәм бит кешене! Китегеҙ! Бына үҙеңде! Дамир! Һау, һау. Асия! Роза, алдаша бит ул! Асия! Алдаша! Китек, китек! Дамир! Тороп тор әле! Әлегә китек, әлегә китек торабыҙ бынан. Ағасы бер яны! Алдаша бир ҡулыңды, Роза! Ярай! Хушығыҙ! Тик тора! Һәм! Нәғәс! Эй! Кит! Һин генә ғәйепле, һин генә, һин генә. Ирек! Ирек, китеп тор, балаҡайым, һуңынан бар, кит, кит. Ул китә, ул китә, ул китә. Ул башҡаса бер ваҡытта. Эй, Хоҙайым, хәҙер! Сәләхетемде ҡара. Телефон. Да! Ул бөгөн бер ҡайҙа ла бармай. Әсәй китмә. Әсәй. Әсәй. Әсәй китмә. Да! Ул бөгөн бер ҡайҙа ла бармай. Йә, балам, йә, тыныслан, йә, йә. Йә, нишләп балаға булмай инде улай? Йә, булды, етте, ялыҡтырҙы. Китмә, күрмәҫ ул ҡалғаны. Миңә бөгөн етелә клубта булырға кәрәк, аңлайһыңмы? Асия. Шатланған шул клубы. Асия, исмаһам бөгөнгә шул клубыңды ҡалдырып тор. Күрмәйһеңме ни, уға бит һин кәрәк. Исмаһам, һин тик тора алаһыңмы бөгөн, юҡмы? Берегеҙ ҙә мине күрә алмайһығыҙ. Берегеҙ ҙә мине күрә алмайһығыҙ. Һин тул йөрәк. Роза! Тул йөрәк һин. Мин һеҙҙең менән йәшәмәйем. Йәшәмәйем. Мин Роза! китәм һеҙҙән. Китәм. Бына уның рәхмәте. Әсәй. Ниндәй кеше һин, ә? Әйтегеҙ әйҙә, әйт, әйт. Миңә бөтәһе лә ая, мин бит машина, мин күтәрермен. Исмаһам бөгөнгә шул клубыңды ҡалдырып тор. Мине эштән ҡыуҙыртырға итәһеңме ни мине бөгөн тикшерергә киләләр? Төкөрәйем мин һине эшләгән. кәрәк булманым. Мин һине йәлләнем генә. Шуға күрә һинең менән бергә йәшәнем бит. Асия. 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 Эй, Хастерош! Бар кит! Бөгөн үк кит! Артта итмәм! Асия, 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 Асия. Кәрәкле кишер яфрағы. Асия, Асия, Асия. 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 Нисек йәшәйбеҙ, Зилә? Атай, мин иртәгә китәм. Зилә, ҡыҙым, беҙ кәрәкме ни уға? Беҙ кәрәкмеле? Миңә ҡайтҡанымды әйтәм дә китәм. Сәлимә, бөгөнгө кисәне ҡарарға ла горком секретаре килә. Комиссия менән. Кисәгеһен оҡшатманылар. Баянисығыҙ насар тигән булдылар. Һин бына нәмә эшлә. Хәҙер Азаттың тот та өйөнә бар. Сәлимә, беләм уның отпускыла икәнлеген, беләм. Һөйлә, аңлат, һуңынан Асия Ғәлләмовна икеләтә отгул бирер тигән. Мин биргән исемлекте тикшереп сыҡтыңмы? Тикшер, Сәлимә. Давай, давай. Һин ҡайҙа йөрөйһөң? Иртүк сығып киткәйнең, ә? Урам буйлап. Мин бөгөн китәм. Ҡайҙа китәһең? Кисә бит бер нәмә лә өндәшмәй инең. Себергә бөтөнләйгә. Ә Радик? Ул да китәме? Ул ҡала. Ул ни тигән һүҙ, Зилә? Һеҙ әллә унда ҡаңғырышып йөрөйһөгөҙмө? Беҙ айырылыштыҡ. Һин нәмә тинең? Беҙ айырылыштыҡ, һиңә барыбер түгелме ни? Я Хоҙа. Һин нишләп барыбер булһын ти, Зилә? Һөйлә, аңлат, кем ғәйепле? Әгәр ҙә ул икән? Юҡ. Тимәк, һин үҙең ғәйепле? Юҡ. Кем һуң? Һин. Һеҙ айырылыштығыҙ, ә мин ғәйепле инде. Һин бәхетһеҙ иттең мине, Асия. Һин нәмә һөйләгәнеңде уйлап һөйлә, ҡыҙыҡай. Туйығыҙҙан һуң мин һине тәү тапҡыр күреп торам. Миңә Дамирҙың хатын тапшырҙы. Я Рабби, ниндәй хат ул тағы ла? Теге үткән йылғы запискаһын әйтәһеңме ни? Кем Дамирға Зилә кейәүгә сыға тип әйтте? Мин әйттем. Ниңә шулай түгелме ни? Радик беҙҙән көнө-төнө сығышманы. Бер көндө ул үҙе миңә әйтеп һалды, мин Зиләгә өйләнәм тине. Ә мин уға риза инемме? Ә унан һуң һин Дамирҙы оҡшатмай ҙа инең. Дамирҙы бит һин оҡшатманың. Йә Хоҙа, башланды. Шуға булғаның беҙҙең араны. Кисә Роза менән уның араһына керҙе. Нимә етмәй һиңә, әсәй? Ниндәй кеше һин? Я Раббым. Дамир дөрөҫ әйтә. Алияның үлеүен бер ваҡытта ла онотмаясаҡһың. Ошо холҡоң өсөн яза ул һиңә. Етәр! Алияның үлемендә минең гонаһым юҡ. Юҡ. Кем? Мәктәпкә саҡыртып, бөтөн балалар алдында уны бер нахал алдында ғәфү үтендерҙе. Кем? Кем һуңынан мәктәпкә әсәһен саҡыртып алды? Алия бит үтенеп һорағайны. Әсәйемә генә әйтмәгеҙ тигәйне. Бындай эштәрҙе балаларҙың ата-әсәһенән йәшереп булмай, Зилә. Ә нимәгә өлгәштең? Ҡайтҡас, әсәһе Алияны эттән алып туҡмап ташлаған. Алия урынында булһам, мин дә ҡулланыр инем. Һин мине лә аңларға тырыш, ҡыҙыҡай. Мин ул баланы тикшерергә тейеш инем. Минең вазифам шунда ине. Эйе. Һин бит ата-әсәләр комитеты председателе инең. Вазифаң ҡушҡас, тоттоң да тикшерҙең. Һин бит кешене уйлап торманың. Һинең генә абруйың төшә күрмәһен, ә кеше юҡ. Бөтә ғәйеп Светала ине. Нисек инде Светала? Һуң Алия туҡмаған бит Светаны. Света кергәндә Алия көҙгө алдында сәсен рәтләп баҫып тора ине. Света килде лә уны этәреп ебәрҙе, имеш, бөтәһе лә уға урын бирергә тейеш. Алия ҡымшанманы, урынында баҫып ҡалды. Шунда Света уны хәйерсе балаһы тип мыҫҡыл итте. Ә һуңынан битенә кроссовка менән һуғып ебәрҙе. Нахалка. Комбинат директоры ҡыҙы булдым тигәс тә, бөтә нимә рөхсәт ителгәндер шул. Алияның атаһы юҡ, әсәһе лә иҙән йыуыусы ғына. Света һуҡҡас, Алияның танауы ҡанап китте. Һин генә ғәйепле Алияның үлеүендә, әсәй. Һин генә ғәйепле. Һин генә үлтерҙең. Етте! Зилә ҡыҙым, бәләкәсем минең. Һуң мин бит быларҙы белмәнем, балам. Һуң мин быларҙы яңы беренсе тапҡыр ишетеп торам. Миңә бөтөнләй икенсе төрлө һөйләнеләр бит, ҡыҙым. Я Рабби. Һуң барыбер инде, әгәр ҙә һуңынан Алия Светлананы туҡмамаған булһа, ошо хәл килеп сығыр инеме ни, Зилә? Әсәй, бер нимә лә аңламайһың икән. Һин мине лә аңларға тырыш, ҡыҙыҡай. Миңә лә еңел булманы. Алия үлгәс, мине көнө-төнө милицияға саҡырҙылар. Ә һеҙ? Бөтә классығыҙ менән минең арттан 10 көн буйы овчаркалар кеүек. Бөгөнгөләй күҙ алдымда. Аҡылдан шашырға була инде бит. Мин әле башҡаларҙы аңлайым. Ә ни өсөн һин минең ҡыҙым уларҙың артынан эйәреп йөрөнөң ниңә? Минең яҡын әхирәтемде юғалттым. Ярай, Дамир бар ине әле. Ләкин һин бит уны ла минән тартып алдың. Эйе, ҡыҙым. Тартып алдым. Ни өсөн? Балаҡай. Һине ул Дамир яратмай ине бит. Дамир миңә өйләнергә йөрөй ине. Минән үс алыу өсөн, ҡыҙым. Йәнәһе лә ул һиңә өйләнеп көнө-төнө минең күҙ алдымда йөрөһә, имеш мин Алияны онотмай аҡылдан шашам. Ә һине бәхетһеҙ итер хаҡында уйлап та ҡараманы ул. Әсәй, был бит дөрөҫ түгел. Дөрөҫ, ҡыҙым. Мин һиңә ышанмайым. Ышанмай хәлең юҡ. Дөрөҫ түгел. Мин ышанмайым. Ҡайҙа йөрөйһөң? Бюрола. Бюро бөткәнгә хәҙер 2 сәғәт. Поликлиникаға инеп сыҡҡайным. Бер укол алмағандан үлер инең инде. Дамирҙы тикшерҙеләрме? Тикшерҙек. Тикшерҙек. Шелтә сәфәлек. Сит илгә? Сит илгә ебәрмәйҙәр. Ирек менән дә һөйләшеп ҡарағайныҡ. Нишләптер ул да риза түгел. Зилә, бар әле, ҡыҙым, сәй ҡуй. Зилә, бар, сәй ҡуй! Ә һин туҡтап тор. Беҙгә һинең менән һөйләшеп алырға кәрәк. Асия, һин мине ғәфү ит инде. Кисә әйткән һүҙҙәремде мин асыуым килде лә әйттем дә ҡуйҙым инде. Һин мине ғәфү ит. Зинһар өсөн. Был нәмә? Мин бөгөн Нәфисәң ҡоронда булдым. Эй, һин дә уны беләһеңме ни? Хәҙер нәмә тиерһең? Асия, әгәр ҙә беҙ уның менән эш буйынса осрашабыҙ икән, бында бит бер ниндәй ғәйеп юҡ. Күҙҙәрен дә йоммай алдап тора бит, оятһыҙ. Асия. Һин бит уның менән көнө-төнө тиерлек осрашҡанһың. Киноларға бергәләп етәкләшеп йөрөгәнһегеҙ. Мин Нәфисәңдән бөтәһен дә әйттерҙем. Нимәне әйттерҙең? Нисек әйттерҙең? Бына шул йәнем. Йә бөгөн үк сығып китәһең, йә... Мин бер ҡайҙа ла китмәйем. Ниңә китмәйһең? Нәфисәңде уйлап минең менән йәшәйһеңме? Мин һине яңғыҙ ҡалдырырға теләмәнем, Асия. Шулаймы ни? Ә Нәфисәң менән ҡасып, баҫып осрашып йөрөгәндә нәмә уйланың? Юҡ, йәнем, миңә бындай ир кәрәкмәй. Кит, бөгөн үк кит. Кит. Асия. Асия. Ашыҡмайыҡ инде, ә? Асия, ашыҡмайыҡ. Көнө-төнө сабам бит, Әхәт, йүгерәм. Рәхмәт әйткән кеше юҡ. Әле өҫтөмдән жалоб яҙып күпме нервыларымды ашанылар бит. Ул исмаһам өйҙә бөтәһе лә һәйбәт тип мин үҙ-үҙемде йыуата инем. Ә хәҙер миңә ни эшләргә һуң, Әхәт? Әйт, ни эшләргә миңә, я Рабби? Асия, мин бит уны онотасаҡмын, Асияҡайым. Кит, ҡағылма миңә. Күрә алмайым мин һине, ишетәһеңме? Күрә алмайым. Асия. Кит, бөгөн үк кит, кит, Асия. кит, кит, кит. Тынышлайыҡ, ҡара әле, Асия. Әйе. Ҡара, ҡара, ҡара. утырып сәй эсербеҙ. Юҡһа был өҫтәл артында күптән дүртәүләшеп ултырып сәй эскәнебеҙ юҡ. Шулай бит, атаһы? Шулай шул, әсәһе. Был Розаны әйтәм. Ул да ҡулдан ысҡынып бара. Кисә Ирек менән нисек тупаҫ һөйләште. Дөрөҫ эшләне. Ниңә улай килдең, Зилә? Улар Ирек менән бик пар килгәндә. Әгәр дә Һинең ирегең. Ниңә? Дамирҙы айнытҡысҡа Ирек тапшырған. Ҡайҙан беләһең? Кисә Робертты күрҙем. Элекке беҙҙең күрше. Айнытҡыста эшләй икән. Ә ниңә эшләгән ул быны? Йә Хоҙа. Үҙенең дуҫын айнытҡысҡа Ирек. Ә мин уға ҡыҙымды бирергә йөрөгән булам тағы ла. Бер кемгә ышаныс юҡ. Йә Хоҙай, ҡайҙа барабыҙ? Ниндәй донъя был? Роза ҡыҙым, бәләкәсем, ҡайттыңмы, балам? Ай, бәләкәсем дә минең. Хәҙер сәй ҡайнай. Бергәләшеп ултырып сәй эсербеҙ, атайың да әйҙә. Зилә, һин дә. Серванттан алып бәләкәй тәрлекәләрҙе бир. Миңә генә, ҡыҙым. Миңә, йә, йә, йә. Йә, йә. Алло, Сәлимә, һинме? Нисек кил? Ҡайҙа ул? Бир әле уға трубканы. Азат? Һин нәмә унда, ҡустым, мине үлтерергә итәһеңме? Ә? Юҡ, Азат ҡустым. Кисәге кисәне оҡшатманылар. Бөтәһен дә шул баянист боҙҙо. Тасҡылдатып тик ултыра. Бөгөнгө кисәне комиссия ҡарарға килә. Өфөнән килгән комиссия, аңлайһыңмы шуны? Әгәр ҙә бөгөн килмәһәң, икебеҙҙең эште лә юҡҡа сығараһың. Азатҡайым, алырһың. Икеләтә алырһың һуңынан улап ҡулыңды. Кил, мин һиңә ышанам. Бюро булғанмы? Дамирҙы Гвинеяға ебәрмәйҙәр. Ә һин ниңә шатланаһың? Һин һораның, мин әйттем. Ниңә ебәрмәйҙәр? Һуң әле генә баяғы шул айнытҡыс өсөндөр инде, балам. Көсөнөмә миңә ҡаршы. Ә һин нәмә? Йыйынып та бөткәйнең рөхсәтһеҙ. Кемдән һораның? Ә? Шатлан, шатлан, бер ергә лә бармайым, һине һаҡлап ултырырмын бына шунда. Ярар, ярар, ярар. Африкаға бармаһам да Аллаға шөкөр. Нимәгә кәрәк һиңә Африка? Ҡартайып бөткәнһең һин. Эйе, ҡартайғанмын, йәмһеҙмен, һеҙҙе аяҡҡа баҫтырам, үҫтерәм тип. Ни башланды? Һин нимә ул тиклем туҙынып йөрөйһөң, ә? Ә һин үҙеңде белгәме? Ҡысҡырма апайыңа. Ул башта үҙе минән көлдө. Яратмайым имеш, яратмағас кейәүгә сыҡмаҫҡа ине, кем ҡушҡандыр һиңә, белмәйем. Роза, һинең әле танау артың кипмәгән. Апайың менән улай һөйләшергә. Һин үҙең башта минән көлдөң. Үҙең. Һәм түҙ, ҡыҙым. Берәү негрҙар күрмәй имеш. Ана сыҡ иреккә. Үҙең сыҡ! Ҡысҡырма апайыңа! Барығыҙ ҙа мине күрә алмайһығыҙ. Мин беләм, беләм, һеҙ мине күрә алмайһығыҙ. Берегеҙ ҙә мине яратмайһығыҙ. Йә, бәләкәсем, йә. Һин арығанһың, балам. Бар, бүлмәңә кереп ятып тор, йәме? Хәҙер сәй эсәбеҙ, балам. Кәрәкмәй миңә сәй. Кәрәкмәй миңә сәй ҙә, өй ҙә, бер нәмәң дә кәрәкмәй. Ул нисек һиңә оят түгел? Һин бит ошо йортта тыуып үҫкән бала. Тыуҙырмаҫҡа кәрәк ине. Бына был. Әллә врач саҡыртайыҡ микән, Зилә? Кәрәкмәй. Ысынлап та ҡарабыраҡ торорға кәрәк быны. Бер-бер ергә сығып китмәһен. Ҡара, нисек тупаҫ һөйләшә. Әсә һөйөүе етмәне уға. Әсә һөйөүе. Тәүҙә балалар баҡсаһы, һуңынан мәктәп, һәм башҡа, һәм башҡалар. Да. Сценарийҙа өҫтәлде ҡарайым, Сәлимәкәйем, өҫтәлде булмағына тартмағын ҡара. Туҡта әле, алма трубканы, Сәлимә. Мин иртән профкомға ингәндә, бөгөнгө кисәләр өсөн һаман да бүләктәр алмағайнылар, төштән һуң алабыҙ тигәйнеләр. Кереп тикшер әле, уларға ышаныс юҡ. Бөтә эште харап итә күрмәһендәр, әрәм тамаҡтар. Уй, Алло, был Мусабекме? Минең әсәйем бөгөн эшкә бара алмай. Сөнки мин ҡайтҡанмын. Уның иң яратҡан ҡыҙы Зилә. Һин нәмә эшләйһең, Зилә? Унда бөгөн комиссия килә. Һәм онотмағыҙ, унда һеҙгә бөгөн комиссия килә. Һин нимә? Һин эштән ултырырға итәһеңме? Һин, әсәй, бөгөн бер ҡайҙа ла бармайһың. Роза, һин ҡайҙа? А? Твиттерға. Унда ни эшләйһең? Кәрәк. Кәрәккә барған телефондан һөйләш. Бар, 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 бар. Миңә үҙе кәрәк. Мин һине бер ҡайҙа ла ебәрмәйем, һин ҡайҙалар китергә йөрөйһөң. Ана телефондан һөйләш. Зилә, әле ултырып кенә. Әле бында. Нәмә булды тағы ла? Нәмә? Нисек инде алмағандар? Һеҙҙең алда аҡылдан шаштығыҙмы әллә? Һуң бит комиссия килә, ҡунаҡтар саҡырылған. Һеҙ беләһегеҙме кем? Һеҙ эш килмәгән бюрократтар, бына һеҙ кем? Ҡарағыҙ әле нәмә эшләйҙәр, ә? Бер кемгә бер нәмә кәрәкмәй. Бөтәһенә лә үҙеңә йүгерергә кәрәк. Йә Хоҙа. Ярай, ҡыҙҙар. Бында һеҙҙең менән һөйләшеп тороуҙан файҙа юҡ. Тиҙ генә аҫтағы магазинға төшөп үҙем бүләктәр алып киләм. Счет артынан йөрөргә ваҡыт юҡ. Аҡсаларымы алырмын. Ә һеҙ, ҡыҙҙар, бында табында әҙерләй тороғоҙ. Мин ҡайтҡас, дүртәүләшеп ултырып сәй эсербеҙ. Аңлашылдымы? Роза, ишетһен ҡолағың. Бер ҡайҙа ла йөрөмәйһең. Аңланыңмы? Зилә, Розаны бер ҡайҙа ла сығарма. Дура! Һеҙгә улай ярамай. Булһын. Мин йәлләйем. Икеһен дә йәлләйем. Дамир! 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 Һин ҡайҙа булдың? Мин бит көнө буйы, көнө буйы һине эҙләнем. Сәләм, Роза. Сәләм. Беҙгә һөйләшеп алырға кәрәк. Әйҙә, мин ултырмайым. Әйҙә. Беләһеңме, мине Гвинеяға ебәрмәйҙәр. Мин беләм. Дамир. Ә миңә Гвинея кәрәк. Кәрәкме миңә Гвинея? Һин мине бына ғына алып кит. Ҡайҙа? А? Ҡайҙа булһа ла. Алыҫҡа. Бер кем дә таба алмаҫлыҡ ергә алып китегеҙ мине. Ә, ни өсөн? Беләм. Мине бында бер кем дә яратмай. Мине күрә алмайҙар. Улар береһе лә мине аңламай. Беләм, эш шунда, мин... Юҡ, юҡ, һин аңлатма, һин аңлатма. Һин мине алып кит. Әйҙә китәйек, китәйек. Роза, мин китә алмайым. Ни өсөн? Ни өсөн тип, сәбәптәр күп инде былай. Беләңме, минең фатирға сиротым килеп еткән. Китә алмайым мин. Яңы ерҙә яҡшырағын алырбыҙ. Ҙурырағын, Дамир, кит. Роза, ну тынсана. Дамир, кит. Кит мине бынан. Ә ниңә ҡасырға бына? Нәмә оҡшамай? Кит мине бынан. Мин һиңә тоғро ҡатын булырмын. Роза. Кит мине бынан, алып кит. Мин китмәйем бер ҡайҙа ла. Ә ни өсөн? Ә ни өсөн китергә? Өйләнәбеҙ, фатир алабыҙ, шунан бына бында ата-әсәй менән бергә рәхәтләнеп тороп йәшәрбеҙ. Нәмә оҡшамай бит әле бар. Тимәк, китмәйһең инде. Әйттем бөттө. Тимәк, был һинең һуңғы һүҙең. Һуңғы. Ярай, ебәр. Тыныслан. Бының инде һинең эшең түгел, ебәр. Ебәр. Тыныслан. Пока. Роза. Минең арттан йөрөмә. Роза, тороп тор әле. Дамир. Бында стеналар йоҡаҡ. Мин барыһын да ишеттем. Шунан? Һин бит Розаны яратмайһың. Рәхмәт, пока. Дамир. Таныйһыңмы? Нимә ул? Һин миңә бүләк иткән балдаҡ. Аҡлағанһың. Мә, ал уны. Кәрәкмәй. Ә миңә уны нимә эшләтергә? Ташла! Һин ташланма. Ә унда һинең ни эшең бар? Белгем килә. Белмәйерәк тор. Һин уны юғалтҡан. Әйләнмә. Йә берәйһенән бүләк иткәнһең. Бына ул. Мин һиңә бүләк иткән балдаҡ. Әйҙә. Бир уны. Бирмәм ахыры. Онотмаҫҡа? Нимәне? Хыянатыңды. Дамир, ә беҙ ирем менән айырылыштыҡ. Мин бөгөн Себергә китәм. Бөтөнләйгә. Һин мине бер ваҡытта ла күрмәйәсәк. Шулай яҡшыраҡ булыр. Йәмһеҙ һин, Дамир. Ауыр Зилә был донъяла йәшәү. Ай, ауыр. Ғәфү итә белергә кәрәк. Бөтә бәләлә шунда минең ундай һәләтем юҡ ғәфү итергә. Сабирьяныч! О, Сабирьяныч! Юранан һүҙе күрмәнем, рәхмәт. Бик яҡшы яҡланыр мине, рәхмәт һеҙгә, Сабирьяныч. Тыңламаның бит, тыңламаның. Күндәм булһаң, бөтәһе лә һәйбәт булыр ине. Эйе, һөйләшә белмәнең. Зилә, әсәйем ҡайтҡанмы? Мин пуштаға барып киләм. Пуштаға, пуштаға. Фатир өсөн түләп ҡайтам, йәме? Ашыҡма, Сабирьяныч, ашыҡма. Беҙгә һөйләшеп алырға кәрәк. Ашыҡма. Зилә сығып тор. Зилә, китмә. Ул бөтәһен дә белергә тейеш. Бөгөн Нәфисә апайым эштән илап ҡайтты. Ниңә? Нимә булған? Нимә аңлашылмаймы ни? Йылышый быны тикшергәндәр. Аңламайһың инде, тимәк. Кем тикшергән? Ни өсөн тикшергәндәр? Юҡ. Мин был эште былай ғына ҡалдырмайым. Мин Нәмә эшләйһегеҙ? Хәҙер унда барам. Мин хәҙер унда барам. Ни хаҡтары бар? Уны тикшерергә. Ни хаҡтары бар? Ярай, ярай, сәбәләнмә, сәбәләнмә. Һин бит бер нәмә лә эшләмәйәсәкһең. Һин бит үҙ күләгәңдән үҙең ҡурҡҡан бабай. Нисе ғашиҡ булырға һине батырсылыҡ иткән, ә? Дамир, һин абайлабыраҡ һөйләш, йәме? Мин бит оло кеше. Нәфисә минең апайым һәм мин һиңә мыҫҡыл итергә юл ҡуймам. Нисә мин һеҙҙе иҫкәрттем, бөгөн мин һиңә башҡаса һөйләйем. Дамир! Атай, атай, мин өндәшмәйем. Әйт һүҙеңде, атай. Нимә тип өндәшәйем? Нимә тип өндәшәйем? Нимә тип өндәшәйем? Һин Дамир дөрөҫ әйтә. Ҡарт бүрләк бит, ҡарт бүрләк. Ҡартайған көндәрендә мөхәббәт тибеҙ. Нимә тип өндәшәйем мин? Тегендә Нәфисә ыҙалай, бында әсәйең ыҙалай. Нимә тип өндәшәйем мин? Атай, яратаһыңмы? Кемде? Ул, ул изге күңелле кеше. Яратаһың. Мин, мин, ул мине аңлай. Ул изге күңелле кеше. Яратам тип әйтә беләһеңме, юҡмы? Яратам бит мин уны, Зилә, яратам бит мин. Яратам бит мин уны, Зилә. Атай, әгәр яратаһың икән, кит уның Юҡ, янына. юҡ, юҡ, Зилә. Мин әсәйеңде яңғыҙ ҡалдыра алмайым. Мин әсәйем. Мин әсәйеңде яңғыҙ ҡалдыра алмайым. Мин әсәйем. Уға ни еңел тиһеңме? Һинең тәнең бында, хәйерем. Туҡтап тороғоҙ әле. Ә һин ҡыҫылма, йәме. Ә һин ҡыҫылма, йәме, ҡыҫылма. Яратҡан кешеләр бергә булырға тейеш. Да. Нәфисә белә. Кем? Асиямы? Атай, нимә булды? Йәнһеҙ. Йәнһеҙ. Нимә булды, Сабриевич? Әсәйең. Әсәйең уның эшләгән урынына барған. Әсәйең уның эшләгән урынына барған. Аңлайһыңмы шулай, Зилә? Нимә өсөн? Ә? Нимә өсөн ул да барған, беләһегеҙме? Тикшертергә бит. Юҡ. Юҡ. Мин былай йәшәй алмайым. Мин былай йәшәй алмайым. Мин былай йәшәй алмайым, Дамир. Аңлайһыңмы шуны? Мин былай йәшәй алмайым. Тыныслан, ултыр әле бында. Ултыр, тыныслан, Сабриевич. Мин былай йәшәй алмайым, Дамир, беләһеңме? Бында тыныслан, етер. Юҡ. Юҡ, мин китәм. Сабриевич. Мин китәм, мин Ага, былай Сабриевич. йәшәй алмайым. Ага, Сабриевич. Былай йәшәй алмайым. Имештән, хәҙер ул сумаҙандарын күтәреп сығасаҡ, туҡтат уны. Китһен. Ага, Сабриевич. Яратҡан кешеһе бар икән, китһен. Аға Сабрияныч! Бына бүләктәр алып ҡайттым. Оу! Эй! Ҡотолоп булмаҫ ахыры. Китәм мин бына. Китәм. Һин ҡайҙа былай йыйылдың, ә? Асия. Асия. Барыбер кешесе йәшәп булмай. Мин китергә булдым. Ә мине кемгә ҡалдыраһың? Зилә бында. Роза янымда була. Улар бит китәсәк, Әхәт. Нәмә булды? Ниңә былай ҡапыл ғына? А? Их, Асия, Асия. Ниңә һин унда барҙың? Кем уны һинән һораны? Күңелдә бит ниҙер бар. Ә һинеңсә мин нәмә эшләргә тейеш инем? Нәмә шул бисә ҡәҙерлерәк мине һиңә ғаиләңдән? Ә? Юҡ, Асия. Мин уйланым да китергә булдым. Эт һин, Әхәт. Ике аяҡлы хайуан. Бар кит, күҙемә күренмә. Кит! Хушығыҙ! Ә һеҙгә бында нәмә кәрәк? Барығыҙ, йүгерегеҙ артынан! Нәмә минең илағанымды күргең киләме? Бер бөртөк күҙ йәшемде лә күрмәҫһең. Мин яңғыҙ ҡалмайым. Минең яратҡан ҡыҙым Розам бар. Роза! Роза ҡыҙым! Роза! Роза! Ҡайҙа Роза? Роза ҡайҙа? Роза сыҡҡайны. Ә ниңә сығарҙың? Мин бит һинән һораным, ниңә сығарҙың? Ах, ҡыҙыҡай. Һин бит минең донъямды тарҡатырға ҡайтҡанһың. Роза! Роза! Нимә булды? Роза ҡыҙым. Кил минең яныма, ҡыҙым. Роза, кил миңә ҡыйын. Нимә булды? Беҙҙе атайым ташлап китте, ҡыҙым. Ҡайҙа китте? Нәфисәһенә. Ниңә ебәрҙең? Кәрәкмәй ул һеҙгә, ҡыҙым, тик һин генә ҡалдырма мине, балам. Туҡтале, минең ваҡыт. Асия Ғәлләүовна, был һеҙгә. Нимә ул? Бәй, кисәге вәғәҙәм, күлдәк. Кит әле бынан. Һин ҡайҙа? Әсәй, мин әйберҙәремде зинһар өсөн төйәп ҡуям, иртәгә иртән мин ҡайтып. Нәмә ул ҡулыңда? Паспорт. Ә ниңә кәрәк ул һиңә? Китәм. Ҡайҙа, кем менән? Ҡаҙағстанға, бына Ирек менән китәм. Ирек менән? Ирек менән мин уға килде. Ҡотлайым, ҡотлайым. Иреккә кейәүгә? Нимәгә аптырайым? Кисә бит үҙем димләйем. Юҡ, Роза, мин һине уға бирмәйем, юҡ. Тағы ниндәй яңылыҡ һине тонлап тораларҙыр шул иргә. Ирек улым, теймә минең ҡыҙыма. Асия Ғәлләүовна. Ул әле йәш үҙенең нимә эшләгәнен аңламай. Беҙ бит һөйләштек. Бар бер үҙең генә кит. Юҡ. Ирек, туҡта тор әле. Нимә? Ирек, әйт әле. Кем Дамирҙы алъяпҡысҡа тапшырҙы? Белмәйһеңме? Уны бит һин тапшырғанһың. Ә кем һөйләне был әкиәтте? Милиционер. Һин биреп ебәргән милиционер. Әллә дөрөҫ түгелме? Хәҙер. Алло? Алло, Роберт, сәләм, был Зилә. Роберт, бына бында Ирек баҫып тора. Ул бит Дамирҙы һиңә биреп ебәрмәнем, ти. Әйт әле үҙенә. Кәрәкмәй ул миңә, кәрәкмәй! Роберт, ул һинең менән һөйләшергә теләм. Бына күрҙеңме, Роза? Ниндәй кеше ул Ирек? Был дөрөҫмө? Роза, Ирек, Юҡ, Дамир... миңә әйт, был дөрөҫмө? Дамир минең дуҫым. Дөрөҫмө, юҡмы, әйт? Дөрөҫ! Дамирҙың Гвинеяға китеүе хәл ителгәйне. Беҙ шул кисте ятаҡта байрам иттек. Һәм табын уртаһында Дамир менән балконға сыҡтыҡ. Һәм ул шунда Розаға өйләнеүе хаҡында әйтте. Мин аптырап ҡалдым. Мин бит Розаны яратам. Уның артынан ярты йыл йөрөйөм. Һәм көтмәгәндә шундай хәл. Мин нимә эшләргә лә белмәй аптырап ҡына торҙом. Ә унан һуң мин Дамирҙан: Һин Розаны яратаһыңмы тип һораным. Ә һин шунда нимә тип яуап биреүең иҫеңдәме? Йә әйт, иҫеңдәме? Яратмайым мин уны, тинем. Асия Ғәлләүовнанан үс алыу өсөн, көндә күҙенә күренеп йәнен үртәр өсөн Розаға өйләнәм тип әйттем. Бына дөрөҫөн беләһең килһә. Бына шуны нимәләр булһа ла ҡылырға кәрәк ине. Шул уҡ кисте, шул уҡ минутта. Иртәгәһен Дамир Розаға өйләнгәс, һуң буласаҡ. Әрләгеҙ мине, ҡәһәрләгеҙ. Әммә мин сараһын таптым. Дамир иҫереп йоҡларға ятҡас, милицияға оҙаттым. Ау тиклем ғәҙел булғас, ниңә Гвинеянан да баш тартманың? Ә мин унан баш тарттым. Мин күндерҙем уны. Мин. Эй. Миңә бынан китергә кәрәк тигәс, ҡайһы берәүҙәр кеүек ҡурҡып ҡалманы. Беҙгә тиҙ арала китергә тигәс, беҙ Ҡаҙағстанда һайланыҡ. Унда бер көндә китеп була. Эх, Дамир, Дамир. Мәңге онотмайым мин ул кисте. Мәңге. Юғал бынан. Һәм башҡаса күҙемә күренмәҫкә тырыш. Дамир! мине яратмадыңмы? Юҡ, Роза. Бына хәле инде мине бер ваҡытта ла күрмәҫ. Бер ваҡытта. Роза. Ебәр, һин күрмәйһеңме мин бында? Роза, китмә, Роза. Ебәр! Асия Ғәлләмовна, кисә һөйләшкәнсә, минән күлдәк, һеҙҙән ҡыҙ. Китте. Әйләнеп тә ҡараманы, китте. Дамир. Һин мине илағанымды күргең килгәйне. Бына хәҙер ҡыуан. Мин илайым. Йә! Йә, ҡыуан! Мин етем үҫтем. Ата-ана ҙа әсә һөйөүе эләкмәне миңә. Исмаһам балаларымды шул мөхәббәттән мәхрүм итмәм тип уйлай торғайным. Уларҙы гел һөйөп, яратып ҡына өйҙә ултырырмын тип уйлай инем. Ләкин тормош бөтәһен дә үҙенсә борҙо. Атайым алған аҡса етмәгәс, мин эшкә керҙем. Һеҙҙе балалар баҡсаһына. Хәҙер кис ҡайтып һеҙҙе яратып та өлгөрмәйем, төн етә һеҙҙе йоҡларға һалырға кәрәк. Ә иртән күҙҙәрен дә асып өлгөрмәгән балаларымды йоҡоһонда кейендереп, береһен етәкләп, береһен күтәреп, сит кешеләр ҡулына итергә кәрәк. Ә клубҡа эшкә күскәс, мин һеҙҙе бөтөнләй күрмәнем. Килер бер көн, мин балаларымды туйғансы һөйөрмөн, яратырмын тип өмөтләнә инем. Ләкин айҙар үтте, йылдар үтте, ул көн тыуманы. Тыуманы ул көн. Ә бына хәҙер килеп мин япа-яңғыҙ. Я Рабби, нисек йәшәргә миңә? Я Раббым, миңә нисек йәшәргә? Һин яңғыҙ түгел. Мин бар бит. Илама. Я Аллам. Илама. Илама, Әсәй. Әсәй, илама. Теләйһеңме? Әсәй, илама. Теләйһеңме? Мин һинең яныңда ҡалам. Ҡалам, әсәй. Әсәй, мин хәтерләйем. Бәләкәй саҡта урамда мине берәй йәберләһә, мин илап ҡайтып керә инем. Һин мине караватҡа һала инең. Шунан аҡрын ғына маңлай сәстәремә өрә ине. Шундай рәхәт ине, әсәй. Рәхәтлеккә түҙә алмайынса. Мин тағы ла быуылып, быуылып илайым. Насар әсә булдым мин һеҙгә. Насар. Эх, Асия Ғәлләмовна. Кеше шулай ҡайғы үҙ башына төшкәс кенә аңлай шул ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Инде ғәйеп бар, Дамир, бар. Тик һеҙ генә мине үтәнән үтә күрә алдығыҙ, Асия Ғәлләмовна. Зилә ҡыҙым. Дамир. Кисерегеҙ мине. Кисер. Зилә. Дамир. Беҙ өсәү. Мин хәҙер сәй ҡуям, ҡыҙым. Өсәүләшеп сәй эсербеҙ. Әсәй, телефон. Алло. Эйе, мин. Нимә? Ете тулды ла менәй. Я Раббый! Ете тулған да баһам. Эй, Хоҙайым! Я Хоҙай! Сәсрәп китһендәр. Бер ҡайҙа ла бармайым. Әсәй, улай ярамай. Былар бит һине көтәләр. Һуңынан үҙеңә уңайһыҙ булыр. Ниндәй кешеләр былар, Зилә? Бер сәғәткә лә сыҙай алмайҙар. Ниндәй кешеләр һуң былар? Һин бар, әсәй. Бөгөнгә генә бар. Зилә, унда комиссия килгән. Мин кисәне башлап ҡына ебәрәм дә ҡайтам. Дамир, һин беҙҙә ҡал, улым. Ҡал. Зилә, һин миңә асыуланмайһыңмы? Асыуланма миңә, ҡыҙым. Асыуланма миңә. Бар, әсәй. Дамир, һин барыбер һәйбәтһең, Дамир. Юҡ, Зилә. Кисә мин һине күрә алмай инем. Ә бөгөн ул да юҡ. Күңелдә бушлыҡ, бер тойғо юҡ. Хатта һин дә юҡ кеүекһең, Зилә. Мин бар, Дамир. Бар. Бына минең ҡыҙым. Мин беләм. Бөгөн һин миңә миңә ҡапыл яҡын, ҡәҙерле булып киттең. Һин кешене аңлай беләһең, һин саф күңеллеһең. Һинең кеүек кешене мин тағы осратырмынмы белмәйем. Ләкин бер ни ҙә эшләтеп булмай. Ҡосаҡлаған үпкем килмәй мин һине, Зилә. Ни өсөн? Ут кеүек бына ниҙер үтте, күңелде яндыра, көйҙөрә. Мин быны һиңә әйтмәҫкә тейеш инем, ләкин әйтмәйенсә булмай. Юҡ мөхәббәт. Бар, Дамир. Юҡ, Зилә. Бар. Мин китәм. Бына. Бына балдарым. Эшләтергә. Һин уны һаҡла, Зилә. Мин китәм. Ләкин һин үпкәләмә миңә. Һин дә эҙләгәнеңде табырһың. Хуш, Зилә. Дамир, Дамир. Әгәр һин бер кемде лә таба алмаһаң, әгәр һиңә ауыр булһа, бел, мин һине көтәм. Хәҙер кил. Хуш, Зилә. Хуш. Барайым, ҡыҙым. Тик күңелемде ниндәйҙер бушлыҡ солғап алды. Ҡапыл упҡынға осам кеүек тойолдо миңә. Әйләндем дә кире йүгерҙем. Һине юғалтам кеүек тойолдо миңә, ҡыҙым. Зилә. Һинән дә ҡәҙерлерәк кеше юҡ миңә. Ҡыҙым.